Je n'oublierai jamais cette phrase qu'il a prononcée. Un sourire en coin. Comme si c'était la blague la plus anodine du monde, si j'étais gay. Romain. Je crois que je tomberais amoureux de toi. Le vestiaire était presque vide. L'air saturé d'odeur de sueur et de liniment. Les autres joueurs étaient déjà partis célébrer la victoire au bar du coin. Il ne restait que nous deux, Sacha et moi. Comme souvent. Et puis il a ri. Ce rire grave. Un peu rauque. Qui me faisait frissonner depuis des années sans que je comprenne vraiment pourquoi. Je suis Romain Leclerc. 25 ans. Ailier gauche du Stade Parisien Rugby Club. Un club semi-professionnel qui rêve de monter en top 14. Je suis né à Lyon. Mais Paris m'a adopté depuis mes 18 ans. Et depuis 3 saisons. Sacha Berger est mon coéquipier. Mon meilleur ami. Mon pilier. Celui qui couvre mes arrières sur le terrain. Celui avec qui je partage tout, les entraînements éreintants. Les bières après les matchs. Les confidences tardives dans les quarts de tournée. Sacha, lui, est hétéro. Du moins. C'est ce qu'il dit. Ce qu'il répète à longueur de temps. Avec une assurance presque provocante. Il a eu une ribambelle de copines. Toutes plus belles les unes que les autres. Il parle d'elles sans filtre. Raconte leurs nuits. Leurs disputes. Leurs réconciliations torrides. Et moi. Je l'écoute. Un sourire plaqué sur le visage. En essayant de ne pas imaginer que c'est moi qu'il tient dans ses bras. Parce que moi. Je suis gay. Et je ne l'ai jamais dit à personne dans l'équipe. Pas dans ce monde-là. Le rugby français reste un bastion de virilité brute. De blagues lourdes. De silence complice sur tout ce qui pourrait fissurer l'image du mal invincible. Je me suis construit une armure, je sors dans les bars du Marais quand l'équipe est en déplacement. Je ramène parfois quelqu'un pour une nuit. Mais jamais je ne mélange. Jamais je ne laisse filtrer. Sauf avec Sacha. Avec lui. Les blagues ont toujours été différentes. Plus ambiguës. Plus dangereuses. Il me touche plus souvent que les autres, une tape sur les fesses plus longue. Un bras autour des épaules qui s'attarde. Un regard qui dure une seconde de trop. Il appelle ça, la bromance. Moi. J'appelle ça torture. Ce soir-là. Après le match contre Toulouse. Nous avions gagné de justesse. L'adrénaline coulait encore dans nos veines. Nous étions restés pour ranger le matériel. Comme d'habitude. Et puis cette phrase est tombée. Si j'étais gay. Mon cœur s'est arrêté. J'ai levé les yeux vers lui. Il était torse nu. En train d'enfiler son sweat. Ses muscles encore luisants de sueur. Il m'a regardé avec ce sourire malicieux qui me désarme toujours. J'ai essayé de rire. Mais ça sonnait faux. T'es con. Sacha. Il s'est approché. Trop près. Allez. À vous. Toi. Tu serais pas un peu tenté? Je sentais son souffle sur mon visage. L'odeur familière de son déodorant mêlée à celle de l'effort. J'ai reculé d'un pas. Arrête tes conneries. Mais il n'a pas arrêté. Il a posé sa main sur mon épaule. L'a serré. Imagine. Romain. Toi et moi. On serait le couple le plus haut du championnat. J'ai senti la colère monter. Mêlée à un désir que je refoulais depuis des années. Tu te fous de moi. Son regard a changé. Le sourire s'est effacé. Il s'est rapproché encore.
Peut-être que non. Et puis il m'a embrassé. Brutalement. Sans préambule. Ses lèvres contre les miennes. Sa main dans mes cheveux. Son corps qui me plaquait contre les casiers froids. Pendant une seconde infinie. J'ai répondu. J'ai laissé tout sortir, l'amour. La frustration. Le manque. Et puis la réalité m'a rattrapé comme un plaquage par derrière. Je l'ai repoussé violemment. Qu'est-ce que tu fous? Il a reculé. Les yeux écarquillés. Comme s'il se réveillait d'un rêve. Merde Romain, c'était une blague. Je voulais juste. Une blague? T'embrasses les mecs pour rire? Maintenant? Il a passé la main dans ses cheveux. L'air perdu. Je sais pas, j'ai bu un peu l'adrénaline, je voulais voir ta réaction. Ma réaction? Tu voulais voir si le PD de service allait craquer? Les mots sont sortis plus durs que je ne voulais. Il a blêmi. Attends. Quoi? Tu t'es gay? Le silence est tombé. Lourd comme une défaite en finale. J'ai réalisé que je venais de tout détruire. Mon secret. Notre amitié. Tout. Oublie ça. Oublie tout. J'ai attrapé mon sac et je suis sorti en claquant la porte. Dehors. Il pleuvait. Une pluie froide de novembre qui collait mes vêtements à ma peau. J'ai marché sans but dans les rues de Paris. Le cœur en miettes. Je ne savais pas encore que cette nuit n'était que le début. Que Sacha allait nier. Qu'il allait me fuir. Qu'il allait me haïr pour ce qu'il avait ressenti. Et surtout, je ne savais pas qu'il cachait un secret bien plus lourd que le mien. Les jours qui ont suivi ont été un enfer silencieux. À l'entraînement, Sacha m'évitait ostensiblement. Il ne me passait plus le ballon. Ne me parlait plus. Ne me regardait même plus. Les autres ont senti la tension. Mais personne n'a osé poser de questions. Dans le rugby, on règle ses comptes sur le terrain ou on les enterre. Moi, je jouais comme un fou. Plus agressif. Plus dur. J'ai pris 3 cartons jaunes en 2 matchs. L'entraîneur m'a pris à part, Romain. Qu'est-ce qui t'arrive? Tu vas te faire suspendre. Je n'ai rien dit. Le soir, je rentrais dans mon petit appartement du 18e. Je mettais de la musique forte du Jacques Brel ou du Barbara et je buvais trop de vin rouge. Je repensais à ce baiser. À la façon dont il m'avait tenu. À la chaleur de ses lèvres. Et puis à son regard paniqué juste après. Je me haïssais de l'aimer encore plus fort. Une semaine plus tard, il a commencé à sortir avec Élise. Une nouvelle kiné de l'équipe. Grande. Blonde. Le genre de fille qui fait tourner toutes les têtes. Il l'embrassait devant tout le monde. La prenait par la taille. Riait plus fort qu'avant. Comme s'il voulait prouver quelque chose. À lui-même. Aux autres. À moi. Je souriais. Je serrais les dents. Je disais, ils vont bien ensemble, quand on me demandait. Mais à l'intérieur. Je mourais. Un soir, après un entraînement particulièrement violent où je l'avais plaqué un peu trop fort, il m'a attendu devant les vestiaires. Faut qu'on parle. J'ai hoché la tête. Nous sommes allés dans un café près du stade. Un de ces endroits anonymes où les joueurs vont quand ils ne veulent pas être reconnus. Il a commandé un demi. Moi. Un café. Romain pour l'autre soir. Oublie. C'était une erreur.
Il a secoué la tête. Non. J'arrive pas à oublier. J'ai levé les yeux vers lui. Il semblait épuisé. Des cernes sous les yeux. J'ai paniqué. Quand tu m'as repoussé et quand tu as dit ce que tu as dit. Que je suis gay. Il a hoché la tête. Je savais pas. Vraiment. Je pensais que c'était juste des blagues entre nous. Que c'était normal. Normal? Il a baissé la voix. Ces trucs qu'on fait. Les câlins après les matchs. Les messages tardifs. Le fait que je pense à toi tout le temps. Je croyais que c'était de l'amitié. Une amitié très forte. J'ai senti mon cœur se serrer. Et maintenant? Maintenant je sais plus. Quand je t'ai embrassé c'était pas pour rire. Pas complètement. J'avais envie. Vraiment envie. Et ça me terrifie. Le silence s'est installé. Dehors. La pluie recommençait à tomber. Sacha, tu es en train de me dire quoi? Il a pris une grande inspiration. Que je suis peut-être pas aussi hétéro que je le croyais. Que je ressens des trucs pour toi. Des trucs forts. Mais je peux pas. Pas dans ce monde. Pas avec l'équipe. Pas avec ma famille. Sa famille. Les bergers. Une lignée de militaires normands. Son père. Colonel en retraite. Qui vient à tous les matchs importants. Sa mère. Catholique pratiquante. Son grand frère. Marine nationale. Un monde où l'homosexualité est une faiblesse impardonnable. J'ai tendu la main vers la sienne sur la table. Il l'a retirée comme si je l'avais brûlée. Je peux pas. Romain. Je suis désolé. Il s'est levé. A laissé un billet. Et est parti. Je suis resté là. Seul avec mon café froid. 2 jours plus tard. J'ai reçu un message anonyme sur Instagram. Une photo de Sacha et moi dans les vestiaires. Prise à mon insu. Nos visages proches. Son bras autour de mon cou. Le message disait « PD ». Le début du cauchemar. La photo a circulé dans l'équipe en moins de 24 heures. D'abord des murmures. Puis des regards. Puis des blagues. Puis des insultes. Alors Romain. C'est vrai que t'aimes les queues? Berger. T'es devenu tapette maintenant? Sacha a nié farouchement. Il a dit que c'était monté de toutes pièces. Que j'avais forcé. Que j'étais obsédé par lui. Il a pleuré devant les autres de rage. Disait-il. Moi. Je n'ai rien dit. J'ai encaissé. L'entraîneur m'a convoqué. Romain. Il y a des rumeurs. Je veux pas de ça dans mon équipe. Tu comprends? J'ai compris. J'ai démissionné le jour même. Je suis parti sans dire au revoir à personne. Sauf à Lucas. Le seul qui m'a soutenu en secret. J'ai trouvé un petit boulot dans un café du Marais. J'ai coupé les ponts avec le rugby. J'ai essayé d'oublier. Mais Sacha n'oubliait pas. Il venait me voir au café. Tard le soir. Quand il avait trop bu. Il pleurait. Il me disait qu'il m'aimait. Qu'il ne pouvait pas vivre sans moi. Et puis il repartait avec Élise. Un soir. Il est arrivé complètement ivre. Romain, je vais me marier.
J'ai failli lâcher la tasse que je tenais. Quoi? Élise est enceinte. 2 mois. Le monde s'est écroulé. Il a pleuré dans mes bras. Dans l'arrière-salle du café désert. Je voulais pas, c'était un accident, mais je vais assumer. Je vais être un bon père. Je l'ai tenu contre moi. En sentant mon cœur se briser en 1000 morceaux. Et nous? Il n'y a jamais eu de nous. Tu le sais. Il est parti. Je n'ai plus eu de nouvelles pendant 6 mois. Et puis un jour. J'ai vu la nouvelle dans Le Parisien, joueur du Stade Parisien impliqué dans une bagarre homophobe aux fractures multiples. C'était Sacha. Il avait défendu un couple gay agressé dans la rue. Il avait pris des coups. Beaucoup. Je suis allé à l'hôpital Cochin. Il était dans le coma. Visage tuméfié. Côte cassée. Élise était là. Avec son ventre rond. Elle m'a regardé avec haine. C'est à cause de toi. Tout ça. C'est à cause de toi. Je n'ai rien répondu. Je suis resté au chevet de Sacha pendant des jours. Je lui tenais la main quand personne ne regardait. Je lui parlais. Je lui disais que je l'aimais. Que je l'avais toujours aimé. Il s'est réveillé au bout d'une semaine. La première chose qu'il a dite en me voyant, « Romain, pardon. » Les semaines suivantes ont été un lent retour à la vie. Sacha a quitté l'équipe. Définitivement. Il a dit qu'il ne pouvait plus jouer dans un environnement toxique. Élise a accouché d'une petite fille. Lou. Il l'a reconnue. Il a assumé. Mais il a aussi demandé le divorce dès que possible. Il est venu vivre chez moi. Dans mon petit appartement du 18e. Avec sa valise et ses bleus à l'âme. Nous n'avons pas couché ensemble tout de suite. Nous avons réappris à nous parler. À nous toucher sans peur. À nous regarder dans les yeux. Il m'a raconté tout ce qu'il avait enfoui pendant des années. Son premier doute à 16 ans. Avec un camarade de lycée. La honte. La prière. Les copines en rafale pour se prouver qu'il était normal. Son père qui lui disait, « Un homme. Ça pleure pas. Un homme. Ça aime les femmes. » Point. Sa peur panique quand il a réalisé qu'il m'aimait. Vraiment. Profondément. J'ai cru que je pouvais l'étouffer. Que si je faisais semblant assez fort, ça partirait. Mais ça n'est jamais parti. Nous avons pleuré ensemble. Beaucoup. Et puis un soir, sous la pluie ou encore la pluie parisienne, sur le pont des Arts, il m'a embrassé. Doucement. Tendrement. Sans peur. Je t'aime, Romain. Je t'aime depuis toujours. Je l'ai cru. Enfin. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Son père a appris. Par un ancien coéquipier. Il est venu à Paris. Il a fait un scandale. Il l'a déshérité. Il a dit qu'il n'avait plus de fils. La mère de Sacha a pleuré au téléphone. Mais n'a pas osé désobéir à son mari. Lou grandissait sans grands-parents paternels. Sacha a sombré dans une dépression. Il ne sortait plus. Il buvait. Il disait qu'il avait tout gâché. Je l'ai soutenu. Jour après jour. Nuit après nuit. Je lui ai trouvé un psychologue spécialisé. Je l'ai accompagné.
Nous avons rejoint une association LGBT sportive. Nous avons rencontré d'autres hommes comme nous. Des anciens rugbymen. Des footballeurs. Des nageurs. Qui avaient vécu la même chose. Petit à petit. Il a remonté la pente. Il a commencé à entraîner des enfants dans un club de quartier. Il leur apprenait le rugby. Mais surtout le respect. Il parlait d'inclusion. D'acceptation. Il est devenu un autre homme. 2 ans plus tard. Nous vivons toujours dans le même appartement. Mais nous l'avons rénové. Il y a des photos de nous partout. De Lou aussi. Qui vient tous les week-ends. Elle nous appelle « Papa » et « Tonton Romain ». Élise a fini par accepter. Elle a rencontré quelqu'un. Elle est heureuse. Sacha a publié un livre. Un témoignage. Plaqué par la vie. Il y raconte tout. Sans filtre. Le baiser. La trahison. La bagarre. L'amour. Le livre a fait scandale dans le monde du rugby. Mais il a aussi libéré des dizaines de joueurs. Des messages arrivent tous les jours. Des jeunes qui disent merci. Qui disent qu'ils ne se sentent plus seuls. Le Stade parisien a changé d'entraîneur. Le nouveau a instauré une charte contre l'homophobie. Ils ont invité Sacha à venir parler aux joueurs. Il y est allé. J'étais dans les tribunes. Il a été applaudi debout. Son père n'est jamais revenu. Mais sa mère appelle parfois. En cachette. Elle demande des photos de Lou. Elle pleure. Elle dit qu'elle est fière. Même si elle ne peut pas le dire à voix haute. Un soir d'hiver. Nous marchons le long de la Seine. Il pleut encore, Paris ne change pas. Sacha s'arrête. Il sort une petite boîte de sa poche. Romain, je sais qu'on peut pas se marier comme les autres. Pas encore partout. Pas avec nos familles. Mais je veux que le monde sache. Il ouvre la boîte. 2 alliances simples. En argent. Veux-tu m'épouser? Pas devant la loi. Devant la vie. Devant nous. Je pleure. Je ris. Je l'embrasse sous la pluie. Oui. 1000 fois oui. Nous nous marions l'été suivant. Dans une petite salle des fêtes en Normandie. Louée en secret. Seuls nos vrais amis sont là. Lucas. Quelques anciens coéquipiers repentis. La mère de Sacha. Venue en cachette. Lou. Qui porte les alliances sur un coussin. Nous échangeons nos vœux sous un ciel bleu rare. Je te promets de t'aimer. Même quand tu seras insupportable après une défaite. Je te promets de ne plus jamais fuir ce que je ressens. La vie n'est pas parfaite. Il y a encore des regards. Des murmures. Des portes qui se ferment. Mais il y a aussi l'amour. Immense. Solide. Vrai. Et ça suffit. Parce que finalement, l'amour gagne toujours. Même quand il doit traverser l'enfer pour y arriver.